kare ma an ajemo i kom President Salva Kiir awaco ni otim kwo man gunya gunya ni dong pe konyo dano. Ento wa in ibiyoko ki rum. So an apwoyo wucwal mot ma mega bot ladit Sali ma wiye tye i bulu kany pwoyo en matek. An akelo mot ki bot omegiwu ki lumegiwu ma tye i South Sudan. Cwinywa obedo yom matek kare ma wulwongo wan kany. Gin gitye ka waco ni kare man lumego dwa ki omegowa ma tye i Uganda wigi pe owil i komwa. Gin gutye ka timone eni mulu jami maber atika tika. Lutela en aryo eni pe tye i kinwa eni angeyo gin. Ladit eni, ladit tiga mony, kitiyo ki nena, nen wora ma dong otyeko ywe dog Nancy Onek obedo tic matek i Uganda kany me konyo loringa yela ma tye i refugees camp weng. So this is a very good spirit. Ladit olaro turu kare ma tiyo UN. Wiye pe owil ki kaka. Wiye pe owil ki kaka ma mege. So tic eni tic madit atika atika. An amito lutela pa joni ducu myero gi rally behind this leadership me roco paco. Man en aye abila pa joni kikome. Ka ngat mo odonyo iye okelo politics iye in ibito oko. Jami pa kaka because a stable, a stable, peaceful, united Acholi that is united and in harmony with itself is not only good for Acholi, it's good for the NRM, it's good for UPC, it's good for SPLM, it's good for the region, good for everybody. So an mito dong eni pe ngat mo odonyo iye, pien ka idonyo iye ci loko mayot. Lubanga lwongo ka Yocwa latin pa Nun. An amito dong eni iter iye ma wunen iye matut. Pien wan ejoli ka ngat mo odonyo i kiwa kany, kiwu wan oko. Abedo ka winyo pwony mabeco bino dwok kany wabino i pwonye, wanongo pwony ma pire tek atika atika. Owako atero pwony eni Paco kuca and we are going to replicate that one at home. Mwaka ma bino ni wabino wacito ka cwalo bot dwan, wacito ka lwongo wun bene kacoka macalo man eni wek wubed wubin botwa kunu. Wubin ka pwonyo wan, ka konyo kor omegiwu. An apwoyo wun atika atika, jami eni wutye ka timo aye ni jami maber atika atika ma ribo wat. Loc, loc aconya botara pe myero opok kinwa. Ngom pa joni, Lubanga omiyo botwa ngom maber ma ceko cam, resources mabeco, resources ma tye i South Sudan muno resources pa Acholi, resources ma tye i Uganda muno resources pa Acholi. Amito wun Acholi wuyab wangwu, ngom ma mewa eni pe myero kimar. Wuneno ngat mo ma tye i boda tye ka yelo pien wanyang con, wan ma walwenyo pi ngom. Pien ngom muno resources ma Lubanga omiyo botwa me konyo wan. Tim eni ducu eni tye ki wegine. Gilamo bene ciba. Ci an amito, an abino wabino kany eni dini maca wan ocito i lamwol bot ladit ki yela Lionek. Pien tye aconya aconya, kwo mogo aconya aconya ma tye ka time bota kunu, lok munu kwo myero ogik oko. Wamito lok munu ogik oko. Gamente, politician ma tye i Kampala, ma tye i Juba, Pe myero gidony i lok man me boda boda pien tye wegine tye dano weng ngeyo ni loka maca ma ngom pa ngat en ogik kany ogam myero gipeny lote dero community ba omyero wan acoli wanege pi ngom ma Rubanga omiyo botwa wan watye acel an apwoyo matek Rubanga omed botwu gum Rubanga obed cwalo boti tye makwo an apwoyo wun ducu thank you very much. Odi pa lyeci man omegiwa ma oa ki i South Sudan. Ee, gin mo ma myero awac aye ni, ka giwaco ni ni Southern Sudan, giwaco ni South Sudan. Ka ilwongo ni Southern Sudan nongo itimo mistake, nongo pe ilwongo maber. Man omegiwa ki lumegiwa ma gua ki i South Sudan. Kodi pa lyeci, cogi co ki cogi mon. Macol owinyo, owinyo ki itwu ka wawaco ni joni twoni gitwoni wa i tamgi. Owinyo acoli ma wang lobo pa muno aye opokowa kwedgi dok mua i doggi ma co ma mego. Liwota in ipoyo wiya i kom lyella Dokta Leoncio Oneko Angore. Rob bedo piny, wubed, wabed piny, wabed piny. Leoncio Onek, an angeyo en mwaka 95, nongo an atye Minister of State, Foreign Affairs, International Relations, ka ma kobedi Andrew Oryem Okello tye iye. En aye Dokta Onek bino bota onongo pe angeye. En onongo tye ki dul tic ma konyo dano, kilwongo ni NGO, actually waco marac ni dul ma pe jenge i kom gavmente. NGO tyene aye nongo kur. NGO ni dul ma pe mega gamente. Gubino bota i opic ma mega Kampala i Foreign Affairs ni ngat mo okelo lok goba ni dul tic ma mege Equatorial Civic Fund, Equatorial Civic Fund, tye ka tic me konyo adui. Ci lwak myero akonygi. Ci anongo ngat ma kome tye minista ma loyo Internal Affairs, Kahinda Otafiire, en onongo loyo ESO i kare enoni. Dong anyamo lok kwede, wa ni gin ginongo ripot enoni ada. An awaco ni, Ka in icito i Gweyan ka ma joni tye iye, inongo kit ticwu mo me kelo ayela i kom gamente tye iye. Ci wanyamo, wacobo ni an abed garanta, garanta ni ngat ma cung got ma cung i nge Equatorial Civic Fund, ngat ma cung me neno me wacone ni joni pe i ticwu mo mapat ki konyo lwak ma lweny oryemogi ki i ganggi me tiyo i gang kany. Waloko larem wan ki Dokta Len Shunek, en dano me omer. Kuman? En dano me omer. Jami aryo adek ma wat i kinwa wakelo timme enoni, I kare ma watye i kacokke madit i London,